Herkese merhaba. Hayatımızın neredeyse 1/3'ünü kaplayan bu olayı, yani uykuyu, gelin biraz daha yakından inceleyelim. Uykuyu daha iyi anlamaya hazır mısınız? O zaman hadi başlayalım. Hepimizin kafasındaki o meşhur soruyla başlayalım. İdeal uyku gerçekten 8 saat mi? Yani eğer öyleyse, neden bazılarımız 7 saatle gayet enerjik hissederken, bazılarımız 9 saat uyusa bile kendine gelemiyor? Bu sanki uykunun en büyük sırlarından biri gibi, değil mi? Aslında hemen söyleyeyim, bu işin hızlı bir cevabı var. Bilim bize yetişkinler için 7 ila 9 saatlik bir aralığı güvenli liman olarak gösteriyor. Ama asıl mesele tek bir rakama takılıp kalmak değil. Bütün olay sizin vücudunuzun neye ihtiyacı olduğunu bulmanız ve bunu tutarlı, kaliteli bir rutinle desteklemeniz. Önümüzdeki birkaç dakikada bu 8 saat efsanesini yıkacağız ve kendi ideal uyku sisteminizi nasıl kurabileceğinizi adım adım göreceğiz. Önce bu efsaneyi çürüteceğiz, sonra kalite ve tutarlılığın neden bu kadar önemli olduğuna bakacağız ve size kendi uykunuzu tasarlamanız için pratik araçlar vereceğiz. Sonrasında uyku borcu ve şekerleme konusunu ele alıp özet ve önemli uyarılarla bitireceğiz. İlk olarak gelin şu 8 saat kuralının neden bir efsane olduğunu bilimsel kanıtlarla bir inceleyelim. Çünkü bu herkese uyacak tek bir reçete değil, daha çok kişisel bir ayar gerektiren bir durum. Bakın, nörobilimci Matthew Walker'ın bu benzetmesi durumu harika özetliyor. Uyku, beynimizin gün içinde öğrendiği her şeyi alıp onları kalıcı hafızaya kaydettiği kritik bir süreç. Ama sadece bu da değil, beyni bir sonraki güne hazırlamak için adeta bir sıfırlama yapıyor. Bu yüzden uyku bir lüks değil, biyolojik bir zorunluluk. Peki bilim ne diyor? Büyük araştırmalar çoğu yetişkin için günde 7 ila 9 saat uykunun en sağlıklı aralık olduğunu gösteriyor. Bu aralığın altındaki veya ciddi anlamda üstündeki süreler bazı sağlık riskleriyle ilişkilendirilebiliyor. Ama unutmayın, bu bir kural değil, bir aralık. Tıpkı ayakkabı numaranız gibi uyku ihtiyacınız da size özel. Bu kişisel ihtiyacı belirleyen en önemli faktörlerden biri de vücudumuzun iç saati, yani sirkadiyen ritim. Bu sistem ne zaman uyanık ve enerjik, ne zaman yorgun ve uykulu olacağımızı yönetiyor. Fakat modern hayat, gece ekran ışıkları, geç saatlerde yenen yemekler ve düzensiz programlarla bu hassas saati sürekli bozuyor ve bizi adeta kalıcı bir jet lag durumuna sokuyor. İşte bu da bizi ikinci önemli noktaya getiriyor. Mesele sadece ne kadar uyuduğunuz değil, aynı zamanda ne kadar tutarlı ve kaliteli uyuduğunuz. Şimdi nicelikten çok niteliğin neden daha önemli olduğuna bir bakalım. Şu karşılaştırma çok çarpıcı. Gece boyunca hiç uyanmadan deliksiz uyunan 7,5 saatlik bir uyku, sürekli bölünen 8,5 saatlik bir uykudan çok ama çok daha onarıcıdır. Neden mi? Çünkü beynimiz onarım ve hafıza kaydı gibi kritik işlemleri derin uyku döngülerinde yapar. Eğer bu döngüler sürekli kesilirse, yatakta daha uzun süre kalsanız bile dinlenmiş uyanamazsınız. Peki bu kaliteyi ne bozar? İşte en yaygın suçlular. Yatmadan önce telefon veya tablete bakmak, mavi ışık yüzünden beynimize uyanık kal sinyali gönderiyor. Alkol uykuya dalmayı kolaylaştırır gibi görünse de gece uykunun derin aşamalarını mahvediyor. Geç ve ağır yemekler vücudu sindirimle meşgul ederken kafeinin uyarıcı etkisi saatlerce sürebilir. Ve tabii ki en önemlisi, her gün farklı saatlerde yatıp kalkmak iç saatimizi tamamen alt üst eder. Yapılan 10 yıllık büyük bir araştırma, toplumdaki uyku alışkanlıklarını uyku fenotipleri denen 4 ana gruba ayırıyor. Yani bu gözlemlenebilir uyku davranışlarımıza göre yapılan bir sınıflandırma. Nüfusun yaklaşık %44'ü düzenli ve iyi uyuyan şanslı grupta. %25'i insomnia yani uykusuzluk sorunu yaşıyor, %18'i hafta içi biriktirdiği uyku borcunu hafta sonu telafi etmeye çalışıyor ve %13'ü ise günü şekerlemelerle geçiriyor. Bir düşünün bakalım, siz kendinizi hangi grupta görüyorsunuz? Şimdi en heyecanlı kısma geldik. Teoriyi bir kenara bırakıp kendi ideal uyku sisteminizi tasarlamak için kullanabileceğiniz pratik araçlara odaklanalım. Barış Özcan'ın da popülerleştirdiği bu kural adeta bir geri sayım gibi çalışıyor ve uygulaması çok basit. Yatmadan 10 saat önce son kafeinli içeceğinizi için, 3 saat kala yemek ve alkolü kesin, 2 saat kala işle ilgili her şeyi bırakın, zihninizi dinlenmeye alın, 1 saat kala tüm ekranları kapatın. Ve sabah olduğunda erteleme tuşuna basma sayınız 0 olsun, mümkünse alarmsız uyanın. Peki sizin sihirli rakamınız ne?
Bunu bulmak için 2 haftalık bir deney yapabilirsiniz. İlk adım uyanma saatinizi sabitlemek. Evet, hafta sonu bile. Sonra yatma saatinizi her gece 15 dakikalık adımlarla ileri veya geri alın. Amacınız ne mi? Sabah alarm çalmadan kendiliğinizden dinç bir şekilde uyanmak. İşte bunu başardığınızda ve gün içinde aşırı yorgunluk hissetmediğinizde o süre sizin ideal uyku sürenizdir. Elbette, hayat her zaman bu kadar ideal ilerlemiyor. Bazen uykusuz kalıyoruz ve bir uyku borcu biriktiriyoruz. Şimdi bu borcu nasıl yöneteceğimize ve şekerlemenin bu denklemdeki yerine bakalım. Hafta sonları geç uyanarak hafta içi uykusuzluğunu telafi etmeye çalışmak çok yaygın bir alışkanlık. Evet, bir miktar faydası var ama tam bir çözüm değil. Hatta bu durum uyku ataleti denen ve pazar öğleden sonra başlayıp pazartesi gününüze yayılan bir beyin sisine neden olabilir. Çünkü bu düzensizlik vücudunuzun iç saatini daha da karıştırır. Peki ya şekerleme? Araştırmalar gün içinde yapılan kısa bir uykunun harikalar yaratabileceğini gösteriyor. Ama anahtar kelime kısa. İdeal güç uykusu süresi 10 ila 20 dakika arasındadır. Bu süre sizi sersemleten derin uyku evrelerine geçmeden enerjinizi tazelemek için yeterlidir. Bu konudaki en ilginç verilerden biri NASA'dan geliyor. Yaptıkları bir çalışmada gün içinde yaklaşık 26 dakikalık kısa bir şekerleme yapan pilotların dikkat seviyelerinin ve performanslarının %34'e kadar arttığı gözlemlenmiş. Bu, doğru yapıldığında şekerlemenin ne kadar güçlü olabileceğinin bir kanıtı. Evet, yavaş yavaş toparlayalım. Şimdiye kadar öğrendiğimiz en önemli noktaları özetleyeceğiz ve hangi durumlarda bir uzmana danışmanız gerektiğini belirteceğiz. İlk efsaneyi tekrar yıkalım. Herkesin 8 saate ihtiyacı yoktur. Bu sadece genel bir tavsiyedir. Asıl önemli olan 7-9 saat aralığında kendi kişisel ihtiyacınızı bulmaktır. İkinci efsane, daha fazla uyku her zaman daha iyi demek değildir. Eğer sürekli olarak 9-10 saatten fazla uykuya ihtiyaç duyuyor ve yine de yorgun uyanıyorsanız, bu durum altta yatan bir sağlık sorununun belirtisi olabilir. Ve üçüncü efsane, hafta sonu uykusu, hafta içi biriken borcu tamamen sıfırlamaz, sadece kısmi bir rahatlama sağlar ve en kötüsü, sirkadiyen ritminizi bozarak yeni haftaya daha yorgun başlamanıza neden olabilir. Tutarlılık her zaman en iyisidir. Peki, ne zaman endişelenmelisiniz? Eğer kronik olarak 6 saatten az veya 9 saatten fazla uykuya ihtiyaç duyuyorsanız, gün içinde ne kadar uyursanız uyuyun, sürekli uykuluysanız, partneriniz yüksek sesle horladığınızı veya nefesinizin durduğunu söylüyorsa ya da aylardır uykuya dalmakta zorlanıyorsanız bir doktora danışmanın zamanı gelmiş demektir. Kısacası ideal uyku tek bir sihirli sayı değil. 7-9 saatlik güvenli aralık içinde tutarlılık ve kaliteyle şekillenen kişisel bir sistemdir. Vücudunuzu dinleyin ve uykunuza hak ettiği önemi verin. Peki bir sonraki analizimizde mükemmel uyku hijyeni için 60 dakikalık akşam protokolü konusunu ele alalım mı? Yorumlarda buluşalım.